An domadder si mer beim leschte Sujet fir dës Emissioun ukomm, der Schoulreform, méi genee der Reform vum Précoce, dem Préscolaire an dem Primaire. D'Regierung huet hir Propositionen a Form vun engem Gesetzprojet um Dësch leien. Déi schreiwe sech fir eis an an d'Traditioun vum Gepléischters am Enseignement, wéi e vun der adr dacks un de Pranger gestallt ginn ass. Wat weiderhin feelt, ass nämlech de politesche Courage fir ze soen, Mer maachen eng déifgräifend Reform vum ganzen Enseignement, déi à même ass, eis aus de PISA-Debakelen vun de leschte Joren erauszehuelen. Reform virun der Reform, esou hate mer dann och eng Pressekonferenz uganks September iwwerschriwwen. Mer hunn déi wichtegst Extraiten hei zesummegefaasst. Mir hunn dat iwwerschriwwen, No der Reform ass virun der Reform. An ech mengen, dat seet scho villes, well mer iwwerzeegt sinn, datt dat, wat elo leschten Enns wäert vun der Chamber gestëmmt ginn, villes wäert sech net méi änneren, d'Texter sinn nach eng Kéier bei de Conseil d'État, Mee am Grondsätzleche wäert sech net méi ganz vill änneren, datt déi Reform vill ze kuerz gräift an datt et onbedéngt noutwendeg ass, datt no dësem Reförmchen dann eng richteg Reform kënnt, well déi brauche mer. Mir sinn an der Moyenne vun alle Schüler 1,5 bis zwee Schouljaren am Réckstand zu deem, wou se normalerweis misste sinn. Mir haten eis jidde Fall esou eng grouss Reform vun isem Schoulgesetz vun 1912 anescht virgestallt a mir verlaangen och, datt e richtige Paradigmewiessel stattfënnt. Wann een duerch de Gesetzesprojet geet, da fënnt een e Sammelsurium vu Gremien a vu schwéierfällege Prozeduren. Alles gëtt am Projet an och an de Reglementer am Detail festgeluet a geregelt, do wou och opgrond vun internationalen Erfahrungen individuell ugepasstent Virgoen noutwendeg an och op jidde Fall besser wär. Mir hunn dofir och an eisem Schoulpabeier scho gesot, mir wollten dat, well et jo elo wierklech ëm den Enseignement fondamental, dat heescht ëm de Préscolaire an de Primaire geet, datt mir de Préscolaire an de Primaire ähnlech wéi Lycéeë wëllen organiséieren. Mir sënn der Meenung, datt mer Direktere brauchen am Primaire, datt dat ganz héich qualifizéiert Vollzäitdirektere musse sinn. Ech weisen drop hin, datt d'OCDE am Februar 2008 eng Etüd erausginn huet, wou se insistéiert op de Wäert vun deenen Direkteren, op d'Qualifikatioun, déi se mussen hunn, datt dat eng ganz héich Qualifikatioun muss sinn an de Corollaire dervun och, datt se iwwer genügend Autonomie musse verfüge fir hir Schoul ugepasst un déi eenzel Besoine kënnen ze organiséieren. Et ass iwwregens komesch, wann ee feststellt, datt an der ganzer OCDE Lëtzebuerg dat eenzegt Land ass, wat keng Direktioun huet, dat heescht, wou sech alles esou e bësschen am Konsens ofspillt, jiddweree fir alles a kee fir näischt zoustänneg ass. Ee vun den Haaptpunkten an isem Enseignement ass ganz sécher deen, datt déi Kanner, déi aus engem sozialen Ëmfeld kommen, wat net esou favorabel ass, a mer stellen da fest, datt eng Onmass ënnert d'Rieder kommen an isem System, well d'Schoul net capabel ass, dat opzefänken. Dat ass dee gréissten Défi an där ganzer Diskussioun, datt mer et fäerdeg bréngen, déi Kanner, déi zwar intelligent sinn, mä déi awer net dat Ëmfeld hu wat se bräichten doheem, fir déi dohinner ze bréngen, wou se eigentlech missten hikommen. Mer brauchen se och herno. Dofir si mir der Meenung, datt een zwar Zykele soll maachen, awer datt dann déi korrespondent Klassen, ech huelen emol d'éischt an d'zweet Schouljoer, wéi et bis elo war, dann awer och zesummen an engem Sall sollen enseignéiert ginn, fir deenen, déi méi schwaach sinn, d'Méiglechkeet ze ginn, éischtens den Effet répétitif, wa se am zweete Schouljoer sinn, kréie se nach eng Kéier mat, wat am éischten ass, oder wa se am véierte sinn, dat, wat am drëtte Jar gemaach gëtt. Awer virun allem och si mer fir den Team-Teaching an deene Klassen, dat heescht, Dir hutt een Brevet, op d'mannst ee Brevetéierten, een, deen, kënnt een och den Instituteur principal nennen, an dann nach Persounen au besoin, et ass um Direkter fir dat ze definéieren, déi dann do sinn, fir individuell mat deene Kanner ze schaffen op deene Punkten, wou se Schwierigkeeten hu fir mat virunzekommen. Précoce an zur Spillschoul ass deen éischten Zyklus. Do si mir der Meenung, datt een dat wesentlech besser soll notze virun allem fir d'sproochlech Kompetenzen ze entwéckelen. Do si mir awer fundamental der Meenung, datt se mussen obligatoresch fir d'éischt fit gemaach ginn, sproochlech am Lëtzebuergeschen, well een einfach net kann zwee oder dräi Enseignementen niewenteneen a verschiddene Sproochen organiséieren. Et kann net funktionéieren. Et geet ganz sécher op d'Käschte vun der Effikassitéit vum System. Et muss ee sech eigentlech froen, wann een dat Ganzt liest, wéi vill Zäit datt den Enseignant bei all deem, wat do soll un Reuniounen, u Koordinatioun an Evaluatioun an esou weider lafen, wou do iwwerhaapt nach Zäit bleift, fir Schoul ze halen. Haaptkritikpunkt ass a bleift, datt mer keng klar Hierarchie hunn, keng klar Verantwortlechkeet hunn, dat heescht keng Direktiounen agefouert hunn. Mir si fest iwwerzeegt, datt mer mat dëser Reform ni an de Spëtzepeloton vun der OCDE, dat heescht beim PISA-Test, kommen. An dofir soe mer, no der Reform, no dëser Reform ass virun der nächster Reform. A mer hoffen, datt mer do e gewichtegt Wuert matzeschwätze kréien. Wann der méi iwwer der adr hir Propositionen a Saache Schoulreform wëllt wëssen, da verweisen ech op eise Schoulkongress aus dem Januar dëst Joer. Méi Detailer heizou fannt der op eisem Internetsite www.adr.lu. An domadder wiere mer och um Enn vun dëser Emissioun ukomm. Ech soen Iech Merci fir d'Nokucken. Wéi ëmmer kënnt der dës Emissioun och op eisem Internetsite gesinn. Déi nächst nei Emissioun op Doc gëtt et dann Sonndes den zweeten November. Merci an bis déi aner Kéier.